Yo, what's up? Hello, morning. Morning. This is Fernando. How are you? Hello. Okay. Subscribe.